Club Junta, building better Africa. Mlibanji Amalawi konse kumene muli. Lero lino tati ziwisane ziwiri zitatu zimene zikuchitika m'dziko lathu lino. Pakali pano ndi nkhani zochepa chabe zimene bwera nazo. Potengera nimene dziko lathu likuyendera, banki yathu ya Reserve Bank pakali pano yaluza mlandu umene anawushosha mu chaka cha 2005. Ndipo kamba kuluza mlandu umenewu agamulidwa ndithu kuti apereke ndalama zokwana 7 trillion. Abale ndi alongo, pamene pakachotsedwe 7 trillion monga compensation, mukuwerengera kuti dziko lathu lino likhalanso lili pati. So chimene chinachitika zaka zapitazo banki ya Reserve Bank anazathetsa banki ina imene inkatchedwa kuti FNB. So FNB inathetsedwa mu 2005, koma pamene imathetsedwa ndi kulandidwano ziphatso monga banki, kunapezeka kunena kuti ayiwo anapita kukasuma kuti ayi a Reserve Bank sanatsate ndondomeko yoyenerera potilanda chiphatso. So izi zitachitika, now akoti koti loyamba limene linkamva mlandu anali a High Court. A High Court mlandu chataomva anagamula nena kuti a Reserve Bank solakwa, anachita bwino. Koma potengera ndi malamulo mmene amayenera kuyendera pa nkhani zimene zizi za kuthetsedwa kwa banki, FNB anatsatira nkhani ija ndi kuzapeza umboni okwanira kuti kuthetsedwa kwa banki yawo kapena kulandidwa kwa ziphatso zawo, munthu wamkulu amene ali bwana mkubwa nduna yona zachuma m'dziko muno, wanthu imeneyo anali asanauzidwe, chifukwa banki ikamathetsedwa ndunayo imayenera kuti iuzidwe kaye. Ikauzidwa ibwere mawu amodzi ndi aini ake a bankiyo akwanise kuwunikira kuti ndi pati pamene pakufunika kukonza, ndi pati pamene palakwika, monsemo mugundidwe kufikira nakuti papezeke ndithu ndondomeko yoyenerera kuti ayi anthu akuyeneradi alandidwe ziphatso kapena ayi. Umo izo zimachitika asanapite ku court kapenanso zimayenera kuchitika asanalandidwe pepala ina iliyonse imene imawayenereza anthuwo kukhala ndi banki yawo ku Malawi kuno. So a Reserve Bank anakwanitsa kulanda, ndeno awo atapita ku court anagamulidwanso nena kuti ayi a Reserve Bank solakwa, koma atapeza umboni onena kuti iyayi anthu fetu izi sanachitike pamayenera kukhala nduna, adapita ku Supreme Court. Ku Supreme Court kucha nkhani chokera mzaka zonsezi tikukamba tu zaka 20 nkhaniyo ikukambidwabe, ndikuzafikirana chaka chino a Supreme Court ndi pamene akugamula kunena kuti Reserve Bank ikuyenera kupereka chipepeso ku FNB Bank. Guys, pamene Reserve Bank ikuyenera kupereka chipepeso, ndi chimodzimodzi kunena kuti boma ikuyenera kupepesa bankiyo. Endi kupepesa kumene kukunenedwako akuti apepesedwe kuchokera mu chaka chimene bankiyo inalandidwa mapepala. So adule ndithu apange ma calculations. So muwerengere kuti zingati munthu amene walembedwa ntchito, akhala kuti ntchito yake ija yafikano poti yathetsedwa. So ntchito ija ikathetsedwa, chimene chimasachitikano ngati sipanatsatidwe ndondomeko,
ochotsedwa ntchito uja akapita ku bwalo la milandu, abwalo la milandu amangofunsa kuti salary yanu ndi zingati, ati ndi 2 kwacha, ndi mwakhala kwa miyezi ingati chichikuchotsereni ntchito, miyezi 3. So 2 kwacha mwezi unalonse ndi kuti wabweza atalandira 6 kwacha. Ndi ngati bwana uja wapezeka olakwa kuti sanatsale ndondomeko zoyenerera pomuyotsa munthuyo ntchito, akhoti amagamula kuti miyezi yonse imene wakhala asakulandira asakugwira ntchitoyo chimuchotsere akuyenera kulipiridwa. So abankiwo nkhani ni ma calculations ama profit ma benefits amene amapeza pa chaka ndi chaka. Ndiyeno apa Supreme Court agamula kuti Reserve Bank mopatikana ndi boma akuyenera kuwapepesa anthu ndi ndalama yokwana 7 trillion. Abale ndi alongo, ndalama imeneyi ngati ingaperekedwe kugwa kwa boma ndi komweko. Ndikuneneratu apa musazati simunauzidwe. Ine ngati club shooter ndikutha kutsikimizira nana kuti izizi zimene agamula akutizi zikangoti zachitikadi fuka papano kulibenso kwina ukasoma. Of course akhoza kupanga apilu, koma akapanga apilu ngati nkhaniyo ikugamulidwa kale kumalo kumeneko akapangidwa apilu. So uyu ukasumaso wagwiritsa ntchito section 101 pamene mukasuma poyamba anapita ku high court anagwiritsa ntchito section 100. Then nkhani yawo ija ya sovedwa ndikupezeka kuti chigamulo sichinawasangalatsa, atenga umboni oti nkhani yathu yagamulidwa kale kwina wake komano chigamulocho sichinatisangalatse. Ndikupitano ku Supreme Court kuchako akapanga apilu. Pokapanga apilu timagwiritsa ntchito section 101. So section 101 ikangoti yagwira nsewu ndikuwuzidwa kuti ayi chigamulo chinalukoko ncholakwika koma cholondola ndichi. Mifundo imene magwidwa ni imene yabwera ndi section 101. So palibe kuchotsera, palibe sochitira mwina, anthuwa akuyenera kuti apatsidwe ndalamayo imene ili 7 trillion. Ndipo ndalama imene ungoperekedwa kwacha yathu ikhale kungotsika pang'ono kufikirana kuti kaya ndi Mulungu yekha amene angadzatipulumutse kumalawi kuno kuti tifike poti zinthu zamba kutiyendera ngati imene zili ku Zambia, ngati imene zili ku South Africa, ngati imene zili ku Botswana. Komabe Botswana singayifikire tipatali amene achimalimbana ndi toka kwambiri. Okay, so ngati ina ndionena kuti m'dziko mwathu munomo ma MP wina aliyense wapatsidwa ndalama yokwana 300 million mcholinga choti akagule magalimoto adziyendera. So ma MP ena oti alikali ndi magalimoto angotenga ndalamayo ndikuyigwiritsa ntchito kupangira zitukuko m'mudzi mwawo, ena basi kukapangira business. And let me remind you, pamene anthu akupatsidwa ndalama imeneyoyo ndikupita kuti akagwiritse ntchito pa zinthu zina ndi zina. Ndalamayo akagwiritsa ntchito ngati akagula ndi galimotoyo ichoka komwe ndithu ipangidwa ship kuzafika kumalawi kuno, ndipo anthuwa galimoto ikafika kumalawi kuno sakuyenera kulipira msonkho wa galimoto zimenezozo amalipira ndi Amalawi. Ndikutanthauza kuti pa ndalama yawo ija ngati galimoto imene ayipesayo ndi 300 million, ndendende mmene apatsidwira ndikuti achotsa 300 million kupereka, iwo nkusala opanda kanthu. Galimoto ibwera ikafika pa malo oyenera kulipira msonkho ingodutsa basi, nkhani nkungoonesa mapepala kuti okay galimoto iyi kupita kwa MP wadala kuti tsinakera kuti ndipo ID yake ni zonse mapepala ake zofunikira kuti aonetsedwezo nkwaonesa, ndekuti pamenepo zathapo galimotoyo ayitenga opanda kulipira msonkho. Pamene ana m'masukulu akuphunzira panja, Club Junta, building better Africa.